Укҫа-тенкӗпе пӗлсе тата тӗрӗс усӑ курасси, ҫемье хыснине тупӑшлӑ тӑвасси, банкри ҫӑмӑллӑхсен усӑлӑхне туясси, финанс пӗлӗвӗпе ҫыхӑннӑ вӑрттӑнлӑхсене Шупашкарти Мускав ҫыранӗ хӗрринче вырнаҫнӑ лапамра волонтерсем уҫса пама тӑрӑшрӗҫ. Итали купси Марко Поло вӗсене пӗрремӗш хут Китайра курсан урӑх япаларан ылтӑн туса кӑлармалли ансат мел тесе палӑртнӑ. Мӗн вӑл? Хут укҫа. Тепӗр ыйту. Филатов купса ҫак кермене пӗр ҫирӗп йышӑну тусан ҫӗклеме пултарнӑ. Хурав икӗ сӑмахран тӑрать. Тӗрӗс, ӗҫме пӑрахнӑ иккен. Финанс пӗлӗвне ӳстерме пулӑшакан квиз-вӑйӑра кӑсӑклӑ ыйтусем. Ку енпе пуҫламӑш утӑмсем тӑвакансем аванах пуҫне хыҫрӗҫ. Вӗсене вара финанс пӗлӗвне халӑх хушшинче сарас енӗпе ӗҫлекенсем, волонтерсем пулӑшма тӑрӑшрӗҫ. Эпӗ паян залива килтӗм. Кунта эпир вӑйӑ вылярӑмӑр. Питӗ интереслӗ вӑйӑ, «Финансовый криз» ятлӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн пурнӑҫра ачасен пӗлмелле мӗн валли кирлӗ укҫа, мӗнле вӗсемпе ӗҫлемелле, мӗнле вӗсене тупмалла. Пӗртте шеллемерӗм кунта килнӗшӗн, мана питӗ килӗшет отвечать тума. Пире подарок, парне пачӗҫ, блокнотпа тата ручка. Республикӑри финанс пӗлӗвӗн центрӗн директорӗ Дмитрий Щепелев ҫынсен укҫапа кулленхи пурнӑҫра тӗрӗс усӑ курма вӗренмеллех. Унсӑрӑн тӗрлӗ суя серепене ҫакланса улталанас хӑрушлӑх пысӑк терӗ. Шӑпах ҫавӑн ҫинчен каласа пачӗҫ хӑвӑн укҫупа усӑ курма пӗл ӑсталӑх класӗнче. Первое – любовь отношения, второе – финансовая грамотность, инвестиции, третье – нет, не туризм. Как приготовить вкусняшки в домашних условиях, да? Укҫа тыткалама пӗлни, наверное, яланах вӑл кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра ытлашши нумай укҫапа улталакан ҫынсем нумай. Вӗсем пуйма тӑрӑшаҫҫӗ ҫавӑнпа. Ҫамрӑкланах, ҫамрӑкранах ҫав япаласене пӗлни питӗ лайӑх. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков та 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнакан ҫынсем цифра технологийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура пурӑннине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен финанс пӗлӗвӗ хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене мала кӑларма тӑрӑшмалла терӗ. Ачасене кӗсье укҫи пама пуҫласанах унпа тӗрӗс усӑ курма пӗчӗккӗн хӑнӑхтармалла теҫҫӗ ӑсталӑх класне йӗркелекенсем. Инвестици компанине финанс пирамидинчен мӗнле уйӑрмалла? Ун пирки «Перспектива» пӗрлешӳ ертӳҫи Анна Паркина каласа пачӗ. Укҫа ытлашши пӗтермесӗр тупӑша пысӑклатни шӑпах ҫакӑнта финанссемпе тӗрӗс усӑ курма пӗлни пӗтӗмлетрӗҫ вӗренӗве хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отяков, Николай Скворцов.